Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kucing dan Minang. Puta lagu ciek Uda. Selamat siang, pemirsa. Basuo baliak basamo One Tina. Dan basamo ambo kawan One Tina, Udin Liok. Ah, ko yo agak milenial gaya awak saketek kan. Uban lai ndak nampak. Hah? Oh, jadi harus milenial-milenialan gitu ya? Nyo gitu, Tin. Seiring dengan perkembangan zaman, jadi program Kucing dan Minang ko walaupun nyo mamuta lagu-lagu Minang, tapi lagu-lagu Minang ko kini kan lah banyak digemari dek generasi-generasi muda. Iya. Buktinyo, lirik-lirik lagu itu lah menyentuh pasaran anak-anak mudo kini. Go internasional. Nah, musiknyo pun itu dibuek sesuai dengan selera perkembangan zaman katiko kini ko. Oh, nah, seperti lagu dari host awak, Arimbi, ya. Iya. Kan lagunyo kan lagu apo kan? Lagu lah terdahulu gitu kan. Iya, iya, iya. Malereang ya tabiang ma. Tapi dibikin dengan musik-musik dung tak dung dreng, dung tak dung dreng. Jadi ado kayak cikiwir-cikiwir tu ya. Kayak gitu, kayak TikTok gitu kan. Nah, jadi itu yang membuat pembaharuan sehinggonyo Kucing dan Minang itu harus berkembang seiring perkembangan, namonyo Kucing dan Minang milenial namonyo. Milenial. Jadi, selamat siang untuk dunsanak-dunsanak awak yang ingin bagabuang, yang ingin caliak list lagu, yang ingin request lagu, buliah, ingin bamanjo-manjo, bacarito manjo, ya. Buliah bana. Siko tampek, ya. Dengan slogannyo Kucing dan Minang, puta lagu ciek Uda. Nah, kalau dunsanak ingin bagabuang di 0811 66 013 07. Ya, kalau di kontak WhatsApp-nyo di 08. Tak nampak dah, tak nampak. Kontin lah. 0822 80 97 57 55. Iyo, bananyo. Kan kini ko kami hadir dengan hati yang sumringah, ya. Iya. Ceria, manja, begitu, ah. Walaupun puaso tingga separo lai gitu kan. Nah, separo, ya, labiah separo ya. Kurang separo atau labiah separo? Kurang lebih ya separo lah. Kurang lebih separo. Tapi kalau bagi Ontin, Bang Udin, Ontin nio tu bulan tu seperti bulan puaso setare. Baa tu? Karena banyak urang manjua makanan. Hah? Ndak ado bulan puaso, napa ndak jarang makan? Iyo, tapi kan jarang. Urang manggaleh kolak jarang, galeh cindu jarang, galeh samba jarang. Tapi bulan puaso ko bagi kawan-kawan seniman, nah, itu menjadikan punyo waktu yang banyak untuk menghasilkan karya-karya yang cukup-cukup, anu ko, fantastik. Fantastik, cukup-cukup energik dan bahkan diperkirakan, ditaksir karya-karya kawan-kawan seniman yang dikerjakan selama bulan puaso itu akan meledak. Meledak, ya kan? Di hari rayo. Ya. Contoh kapatang ko, momen katiko minyak goreng naiak itu, itu keluarlah, rilislah sebuah lagu yang dinyanyikan dek Adinda Silva Hayati, ya? Iya. Ah, lagu apa? Minyak Maha Karambia Murah. Itu judul, itu Iya, itu sangat sadih awak mandanga. Jadi, minyak maha, karambia murah, tapi nan karambia ko kan payah. Liriknya pun bagus-bagus. Minyak maha, karambia murah, mangko tasanda tukang sulok. Ah, dah itu dah. Kan penasaran masyarakat atau dunsanak-dunsanak awak nan di rumah ko. Ya. Kito caliak list lagunyo dulu. Jadi, ko nyo list lagunyo untuak dunsanak. Cekidot. Dokci, apo sajo list lagu nan lah disiapkan samo tim kami nan di balakang, cigok di layar ko dulu. Nah, jadi list lagu nan ditampilkan beko dunsanak buliah mamilih list-list lagu tu. Iya. Nah, nan katuju lagu dek dunsanak. Nah. Kok bajalan ndak buliah dak kalua dari jalur doh, nak? Ah, tu? Iyo, lagu tu harus ado di list. Ndak, andaikan dunsanak misalnyo ndak ado lagu, misalnyo awak taragak lagu iko dah aja. Misalnyo lagu awak kini ko iko dah, iko nan manggambarkan cerminan perasaan awak kini dah, gitu. Tapi ndak ado dalam list. Buliah mintak lagu? Buliah. Ha, karano di Kucing dan Minang ko kandak ka balaku pintak ka buliah. Oh, jadi lagu nan takana di awak buliah, ya? Buliah. Apolagi kalau Pak Jim ko nyo urangnyo hati elok. Hati elok, nyo kalau mintak lagu, ni ndak ado di list, nyo carian langsuang. Ah, langsuang diputakan, ya. Ya, Pak Jim kalau duo kali naiak haji kalau buek main turun. Hah? Dah duo kali naiak haji. Nah, baa kaba dunsanak-dunsanak yang kini ko sadang-sadang masih menunaikan ibadah puasa, masih semangat ya. Kini ko kan lah mulai siang ko. Misalnyo kalau lah jam 1 turun tu, Ya. Agak-agak taraso baa gitu, anyap-anyap baa taraso di paruik ya. Tapi dengan kondisi cuaca yang mulai agak sejuk-sejuk, berhawa-hawa segar itu ya. Itu mungkin ndak begitu berpengaruh kepada sanak-sanak awak. Iya, secara gue juga begitu. Kenapa begitu? Iya, harus begitu. Karena kita tuh harus tetap semangat. Iya. Dalam menunaikan ibadah itu harus kita ikhlas. Iya. Seperti yang dibilang sama Pak Haji Okta tadi itu, kita harus jujur. Harus jujur. Iya, jujur dalam ati awak surang, ya. Oh, dalam sumarak Islam tadi, ya? Iya, dalam sumarak Islam tadi, walaupun acok di kamar mandi, awak minum-minum kan gitu. Ah, tapi awak harus jujur ka ati awak. Halo? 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 Oh, ndak ada. Halo, bisa bicara dengan saya sendiri? Ah, bisa bicara surang? Oh, kayak itu. Ya. Tapi kok ngomong-ngomong, weh? Ah, ngomong-ngomong, ya. Ontin agak terlihat sumringah hari ini. Iya, wawancara lah kami saketek. Ya, agak sumringah, muko agak glowing gitu ya. Ditambah lo dengan balutan kacamata yang, apa namanya ko? Oval-oval, oval-oval ketupek, ya. Jadi kacamato ko sabananyo yang awak pakai kini ko, kan kalau dicaliak dari dakek. Sponsornya bae, Ontin? Ndak. Kalau caliak dari dakek nyo kan putiah. Kalau caliak dari jauah nyo beko barubah-rubah warna. Barubah-rubah warna. Nah, kacamato ko sabananyo lah lamo kalua. Itu dipakai oleh almarhum Haji Ona Sutra katiko. Iya. Halo? Nah. Putuih, banyak nan taputuih. Ya. Karena dek saking banyak taputuih ko, kabel ko kan lah mulai paniang. Ah, jo kabel-kabel lah ikuik paniang ini. Jaringan telepon lah mulai paniang. Ah, apalagi Asa, yang penting dunsanak awak di rumah, ya, tetap bergembira, ya, bergembira ria awak, karena awak akan menyambut Idul Fitri, ya. Hatiku gembira, riang tak terkira, 15 hari lai. Kurang 15 hari lai. Oh, kurang. Kini lah tanggal 20. Kalau puaso yang tanggal 2, berarti lah 18 hari. Oh, biasonyo kalau lah H-min ka 20 ko mah, Bang Udin. Halo. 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 Iya, selamat siang, Bu. Halo. Iyo. Halo, Kucindan Minang. Iyo, puta lagu Cik Uni. Puta lagu ciek dah. Iyo, jo Uni sia kami kini ko, Uni? Oh, dari Rini. Ibu Rini. Reni. Ibu Rini. Reri. Iyo. Rini. Di ma posisi Uni? Bu Rini. Bu Rini, ya? Posisi di Tabiang. Oh, di Tabiang. Halo, Bu Rini. Di Tabiang. Apa kabar Bu Rini tu? Halo, ku pendatang baru mah dah. Ya, apo keluhan Bu Rini salamo ko? Sembako sadolah maha. Ah, datang sajo kamari, Bu Rini. Datang sajo kamari. Datanglah ka studio Padang TV. Kebetulan ado bazar kini di studio Padang TV, Bu. Bazar murah, buka minyak cukup dengan secukup uang awak. Jam bara buka tu? Tadi jam 10 mulainyo. Ah, iyolah, beko pai ka situ ko, awak bali ko. Iya. Ka bakirim-kirim salam, yuk. Ah, lagu gini dah. Lagunyo, kito caliak lagunyo. Ah, tah. Ah, Dalam Harok Batinggakan tu lah. Dalam Harok Batinggakan. Baa kok itu ni Bu Rini pilih, Dalam Harok Batinggakan. Dalam harok kanai tingga. Nyo sadang baharok bana, kanai tingga. Tinggakan taruih se. Oh, iyo, awak kanai tinggakan taruih se. Iya. Urang dapek sembako, awak indak di rumah se. Iya, urang dapek BLT. Awak indak ado nan dapek tu. Iya, iya, iya. Untung-untung dobel siap rayo isuak, Bu. Amin. Ka bakirim-kirim salam sia Uni Rini? Ka kirim-kirim salam ka kakak yang di Jalan ka Solok tu. Ka bawah Lalai. Makan basamo awak. Ya. Nah, itu saenyo. Itu saenyo, Bu Rini. Tarimo kasih, Bu Rini. Samo-samo. Salam. Iya, dadah. Assalamualaikum. Iya, iya. Ado Uni Rini di Tabiang. Tabiang. Alhamdulillah, lagu tadi ya. Dalam Harok Batinggakan. Dalam Harok Batinggakan ya. Deh. Awak mancari lagu tadi tu, dapek nak duo ni, mintak duo, selalu puta-puta lagu tu ni, sangkan mana awak, rusak iman awak ni. Ya. Kalau bulan puaso kan ndak buliah lagu diputa cieknyo. Sagalo Naik? Ndak. Hah? Cindu Takacau Ari Ujan tu ndak buliah tu. Oh, betul. Ya, karano baa cindu tu maraguak-raguak ado gitu. Oh, jadi nyo cindu takacau garobak hilang. Jadi ndak bisa manggaleh doh. Oke, di balakang Bu Rini masih kita kasih kesempatan untuk line-nyo. Nan ka bagabuang silahkan yo, nan ka request lagu. Halo, Kucindan Minang. Puta lagu ciek, Uda. Ah, tu ajo Uda sia kami kini ko, Uda. Hah? Jo Uda sia kami ko? Ah, Lubuak Buayo, Pak. Di Lubuak Buayo. Oh, Lubuak Buayo. Basamo sia tu, Pak? Ya. Ah, Pak An. Pak An. Ya. Oh, Baa kaba, Pak An? Baik-baik ajo nyo. Alhamdulillah. Lubuak Buayonyo di ma, Pak An, ko? Ah, di pasar tu mana? Oh, di pasar bana. Pasar Lubuak Buayo. Iyo, tapi muko pasar bana Lubuak Intan ko, ah. Oh, di perumahan Lubuak Intan. Ah, tu ah, batua, Mak Tina. Iyo, iyo, lai sasegeh se Pak An tu. Ah, lai, alhamdulillah. Ah, mintak lagu, Pak An. Ah, carito ini ko. Carito tadi. Ka badendang awaknyo, Pak An. Ka badendang, ka barabab, ka basanduang. Oh, badendang. Iyo. Iyo. Ah, nan katuju lagu dek Pak An. Ah, apo lagu nan rancak ini ko? Ah, caliaklah dek Pak An lah, piliahlah dek Pak An. Ah, piliahlah Pak An. Ah, tu pilih lo. Ah, ko, Kabau Baranak Jawi Manusu, pilihan taragak bawak nan katuju. Ma yo? Tu lagunyo, Pak An. Wan Parau. Wan Parau. Wan Parau. Parau Saputra adonyo, Pak Wan, nomor 11. Awak coki urang sampai. Nomor 11. Apo salah petang gua lamo lagu ko? Ha. Ah, marantau anu ko, anu ko. Marantau Cino ko. Marantau Cino? Ya. Ah, jadi. Ya. Jadi, Pak An. Ah, tu bana nan katuju, Pak. Ya. Iyo, Pak An. Itu siapa, An, ka bakirim salam untuak siapa, An, ko? Lah mati. Ah, iyo, lah mati. Ado Pak An di perumahan Lubuak Intan, Lubuak Buayo. Minta lagu. Awak kok takajuik je Pak An ko mancaliak beko deh, Tuhan kayo. Nah, di balakang Pak An masih ado ya kesempatan untuk dunsanak-dunsanak awak. Kini ko mak ma-refresh-refresh tu. Dan juga ado Pak Ji Sanum yang sadang babuko. Bu Haji Sanum. Jadi untuk dunsanak-dunsanak awak nan di Bengkulu, Malaysia bagai, buliah bagabuang basamo kito di siko ya. Tetap di Kucindan Minang, nak Maudin. Iya. Passwordnyo Kucindan Minang, puta lagu Ciek Uda. Bisa bakirim-kirim salam, bisa maminta-minta lagu awak. Bisa badendang buliah jo nantinyo. Iyo, buliah. Sato badendang ciek buliah gitu. Nan karambia iyo satandan labek. Baminyak tangah kuali. Bakandak awak kok dapek. Apo nan murah-murah se dibali. Ah, tu. Kan ado pasar murah di bawah mah. Nan murah-murah se. Nan mamaha. Kabanyo di bawah tu cukuik, ya, ado minyak gorengnyo, ado tapuang terigunyo, ado gulonyo, oh, bamacam-macam. Oh, sekalian, oh, yang matah-matah, yang masak ndak ado doh? Antahlah, tadi wak kan kebetulan tadi lewat, masuk, masih persiapan baru, ya? Ah, masih persiapan tadi. Ah, mungkin kini lah standby, mungkin kalau caliak dari lantai 4, mungkin nampak ke bawah tu. Iyo, tapi kini ko rencana-rencananyo yo, awak kan menghadirkan bintang tamu. Bintang tamu awak dari Malaysia, tapi pesawatnyo ko pending gitu. Ya, jadi berkemungkinan besok beliau bisa hadir di siko, di acara Kucindan Minang. Nah, sia bintang tamunyo, besok surprise untuk. Besok kito caliak. Surprise, kan gitu. Ya, surprise. Jadi, ko bantuak si, apo, Mandai Rubiah ba onten bantuak kini ko, Bang Udin? Ndak bantuak Mandai Rubiah. Ontin tu kini public figure loh. Karena Ontin tu, apa namo ko, seorang entertainer. Ngomong-ngomong, lagu patang alah rilis? Ah, lagu nan ma tu? Ado Timoleh. Ado, insyaallah. Tunggu saja, tunggu saja jam tayang beko jam 4. Oh, jam 4 beko. Yang ma yang dulu tayang, eh? Ndak ado Timoleh. Iya. Ko itik ndak batalu, guys. Ko itik ndak batalu, ya. Itu versinyo versi apo? Versi remix kah atau versi tradisi? Versi tradisi, di-mix. Kan itu milenial. Oh, iya, iya, iya. Milenial tu nyo harus di-mix. Duet atau ba? Baduet. Ah, baduet. Jo? Jo Ipin Mak. Oh, Ipin Mak, eh. Bukan Mak Ipin ya, tapi Ipin Mak, eh. Ipin Mak. Ah, itu alhamdulillah ya, semoga saja dunsanak-dunsanak tu berkenan untuk mancaliak. Menikmati hasil-hasil karya-karya Ontin ko ya. Iyo. Salah satunyo hasil karya Ontin ko beko akan diputa sabanta lai. Nan nyo mintak dek Pak An nan ado di Lubuak Buayo tadi. Bukan, jan, Iya. Ibu Tasya saya tahu, eh. Kok dapek nyo lagu tu diganti. Nah, kok dapek. Iya, karena Pak An tadi tu, nyo gitu, Mantin. Karani mati di duri, bakubua di kampuang Cino gitu ya. Mamintak itu nan katuju dalam hati, kandak balaku, pintak ko tibo. Makonyo lagu tadi, iko bantuaknyo nan katuju dek awak kini ko, lagu Marantau Cino. Nyo lah nyo bayangkan jo instingnyo ko, lagu ko seperti iko, penyanyinyo seperti iko gitu. Oh, takah tu tu ya. Takah itu ya pastinyo ya. Ya. Jadilah untuk dunsanak-dunsanak awak masih baceloteh-celoteh manja kito di siang hari ko. Dan kami pun masih ingin, manga namonyo tu, Bang Udin, manyampo-nyampo dunsanak awak nan di lua nagari, luar provinsi, bisa pulo bagabuang, Bang Udin. Karena Padang TV ko kan bisa disaksikan macam melalui, anu, Oh, live streamingnyo. Iyo, di TV digital. Atau dengan siaran langsungnyo di Facebook, ado juo. Di YouTube ado lo. Ado juo. Fanpage, apa nama? Fanpage. Fanpage, ya. Sabanta lai bisa lo live di fanpage, kan luar biasa. Dan kito sapo masyarakat kito dari apo dulu? Dari ma? Ciek-ciek dulu. Iya. Dari masyarakat kito dari Limo Puluah Kota, Payokumbuah, Bukittinggi, Padang Panjang, Pariaman, Kota Pariaman, tibo di Padang baliak. Iya kan? Pariaman, tadanga langang batabuik, mangkonyo rami dek kanduang bahati sanang. Bulan mungko carilah bini, onde dek kanduang, oi. Nyo goyang-goyang vibra tu. Tapi pindah kito ka daerah siko. Kito mulai dari Dharmasraya, Sijunjuang, Muaro Kalaban, Sawahlunto, Solok, Kota Solok, Solok lo baliak. Tibo di Padang baliak. Ya. Terus baputa awak ka Bayang, Pasisi, Painan, Salado, Salaido, dan juga ado pulo di Tapan, ya. Baputa lo awak ka Padang baliak. Tibo di Padang baliak. Tibo di Padang. Dah tu baliak lo awak ka sinan. Pasaman Timur, Pasaman Barat. Nah, ado Aia Bangih, Aia Molek, Aia alai, Aia Haji. Ujuang, Aia Bangih, Ujuang Gadiang tu makasih. Iya. Iya. Jadi tibo lo di Padang baliak, gitu kan. Jadi kan awak baputa-puta tu istilahnyo raun sabalik lah ya. Karena seru lo awak raun sabalik tu mah. Dapek awak raun sabalik tu joto panjang kan itu, joto panjang, rami-rami wak. Kok ado kompoi yang agak 10 oto kan sanang jo ati. Itulah. Jadi kalau untuk dunsanak-dunsanak awak ko yang ingin datang kamari, yang ingin baburu sembako-sembako murah, silakan datang ke Padang TV kini ko juo. Ya. Nah, sambil kito menunggu-nunggu penelpon dari dunsanak-dunsanak kito nan masih nongkrong di muko TV, ya. Macam lihat kito baduo nanti ni, ya. Iya. Ado mau nongkrong namonyo. Ya, ni kan nan untuk menyaksikan kito ko, Pak, kok nan baduo ko baubah-ubah se. Kadang-kadang bantuak mamai, gai. Kadang-kadang bantuak anduang-anduang je. Iya. Kadang-kadang bantuak etek sarabi. Iya. Ko kadang-kadang bantuak anak-anak SD se. Kan bingung etek-etek tu, jadi bapikia, baru sadang bapikia, kok ka masuak wak antah, kok ka manelpon wak bedo, ndak tantu nan ka dikecekan, kan gitu, Bang Udin. Iya, iya. Oke lah, dunsanak-dunsanak, sebelum Bang Pedro pai ka Makkah, ya. Kito bacoanlah WA nan masuak dari dunsanak kito. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kucindan Minang puta lagu Ciek Uda. Salam untuk Uda Udin, One Ontin, sarato kru-kru Padang TV nan batugeh untuk hari kini. Iya. Mintak lagu Ciek Uda. Minyak maha karambia murah dari Silva Hayati. Iya. Nah, dari Bu Des. Ya, dari Bu Des, ya kan? Sagalo naik. Ndak. Minyak maha karambia murah aja dari Bu Des. Iya. Iya. Sudah tu, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balagu Ciek Buk. Dari Rahmi Afifah. Sudah tu, ado pulo, Assalamualaikum, Uda Uni, Kucindan Minang puta lagu Ciek Uda. Yo. Iko iya di Cubadak Aia. Lagunyo dari Rayola, nomor urut 2. Salam kenal dari kami, baru bergabung. Cubadak Aia ko di ma ko? Cubadak Aia arah Kampang saketek. Oh, Cubadak Aia ndak Piaman laweh dah. Tu, ma tu? Cubadak Aia Piaman. Cubadak Aia ma tu? Wah, tu mangkonyo. Cubadak Aia di Pariaman. Ndak, Pariaman. Pariaman nah, penonton, penonton Pariaman kan? Ah, itu. Nah, jadilah. Padang di ma Padang? Di Ampang tu, oh, jo. Di Ampang. Cubadak Aia. Cubadak Aia. Ah, iya kan? Nah, masih ado, sudah ko? Nah. Assalamualaikum, Bang. Kucindan Minang puta lagu Ciek Bang. Tolong puta lagu Marantau Cino Ciek Bang. Titip salam untuk abang dan akak di kantua, terutama untuk Ibu GM sarato manajer-manajer nan ado di Padang TV dan seluruh karyawan Padang TV dari Nabil. Onde, tarimo kasih, Nabil. Bantuaknyo lagu Marantau Cino kan memang kayun, ya. Kalau bahaso milenialnyo apo? Nah, itu dah beko sudah-sudah tu, awak pai ka balakang tu. Iya. Jadi apo lagu tu? Nah, manelpon kan alah. Alah. Baca SMS alah. Baca WA lah, gitu. Alah. Nah, kito puta lagu ciek dulu. Oke, jadi untuk di sana jan kama-kama, tetap di Kucindan Minang, puta lagu Ciek Uda. sabananyo sakik nan sabananyo. Babarikan denai bulan nan tarang, tabuai denai jo angan-angan, basanjuang denai jo kato sayang, lah harok mangan denai batinggakan. Indak taniaik nak malupokan, bukan ado nan lain, bukan ado nan lain. Antaro kito jauah bedonyo, batahan raso tak mungkin. Mangkonyo denai maurak selo, urang tuo adiak balain pintak. Uda, hanyolah Uda sandaran hati, ka tampek denai babagi, galak sarato tangih. Adiak, bareh denai mamiliah kato bapisah, di bansaik diri bialah denai mangalah, sayang ka adiak tak barubah. Tarimolah dirinyo, oi adiak sayang, pilihan urang tuo. Mungkin adiak salah, jikoknyo jo denai, jaleh adiak ka marasai. Hati tak dapek baduto, oi Uda sayang, walau den tarimo pinangan urang, namun dalam hati nan den harok Uda juo. Indak taniaik nak malupokan, bukan ado nan lain, bukan ado nan lain. Antaro kito jauah bedonyo, batahan raso tak mungkin. Mangkonyo denai maurak selo, urang tuo adiak balain pintak. Uda, hanyolah Uda sandaran hati, ka tampek denai babagi, galak sarato tangih. Nah, masih di Kucing dan Minang, puta lagu Ciek Uda. Nah, kini ko, kito lah hadir bintang tamu kito. Lah hadir bintang tamu. Sarik basuo jarang basamu, payah mancari beliau ko dunsanak. Iyo. Beliau ko yo sangat-sangat super, super sibuk, super, super sibuk. Karena fungsi dan tugas beliau di Padang TV ko adalah sebagai kepala studio. Iya. Kepala studio. Kepala studio. Tanpa Inilah dia, Iya. Bang Pedro. Ah, ke yang Bang Pedro tu ya. Jadi, Ya, Bang Pedro. Tanpa, Eh, tanpa Bang Udin. Ndak Bang Pedro dah mancilok basi ka kereta api tu dah. Ini. Nah, jadi Bang Pedro kepala studio Padang TV. Jadi, Iya, iya, iya. Beliau cukup-cukup mempunyai andil dan berpengaruh di setiap program yang akan dilaksanakan di Padang TV. Contoh sajo, program awak kini ko, Kucing dan Minang. Beliau beko yang bertanggung jawab, aponyo, pendekorasinyo, lokasi yang ma dipakai, studio ma yang digunakan. Dia yang menentukan, ya? Ah, beliau yang menentukan. Material sampai syuting, baik itu, aponyo, namonyo ko? Tata ruang. Tata ruangnyo, namonyo. Dia gini, nanti bertanya. Ngomong-ngomong, lah bara lamo Bang Pedro bertugas di Padang TV ko? Dari mulai masuk ko? Iyo, dari mulai masuk. Lah lamo mah. Bara lamo? 12 tahun. Oh, 12 tahun. 12 tahun berarti 2000, 2010. 2010 ya, 2010. Oh, berarti kalau apa tu Oh, berarti lah, 2010 berarti kantor pertama ya? Ah, waktu marintis di kantor Terandam. Terandam. Oh, di Terandam. Kita sampai ka siko, Bang Pedro. Oh. Nah, bara urang tim Abang Pedro yang bertugas di bawah pengawasan Bang Pedro Waktu tu. Untuk, Barangnya awak-awaknya. Awak-awak. Semua rombongan anak lah. Ah, gitu. Anak magang. Ternyata Abang Pedro ko urangnyo, kalau dicaliak sakileh nak, Urang legowo. Luas. Legowo. Kalau caliak sakileh, beliau sangat-sangat, anu mau ko, agak, anu mau ko, agak kiler gitu kan. Kalau dicaliak sakileh gitu, agak kiler gitu. Kalau alun kenal jo beliau ko, sobok di pintu tu kan agak Sukonyo makan nasi urang ko. Tapi setelah duduk berdampingan jo, kalau di kantor ko, smart lo urangnyo. Iya, smart urangnyo, lucu gitu. Kalau awak di kantor kan suko menyebut beliau dengan Pak Haji gitu kan, Pak Haji Pedro gitu. Kau lah nama Pak Haji Pedro ko. Ah, gitu. Ya. Iya. Ah, iya. Iya. 12 tahun Pak Haji Pedro di Padang TV, berarti, Haji Balo. Bang Pedro gitu kan. Iya. Kalau kan suko nyebutnyo Pak Haji. Ndak dapet, dapet je lah. Dapet. Iya, dapet. Iya. 12 tahun di Padang TV itu bukan waktu nan, Ndak saketek. Ndak sabanta gitu kan. Di usia Padang TV yang 15 ya, Bang Pet ya? Masuknya, Bang? Padang TV kan 15 tahun. Iya. Bang Pet lah 12 tahun, berarti kan, istilahnya, Dari 3 tahun. Meniti karir dari awal berarti ya. Kan ndak berbeda tu, ya kan? Jadi, apo sih yang menjadi, namonyo ko, motivasi semangat dek Bang Pet dalam terus berkarya, berkarya memberikan? Karena iko tugasnyo yang ndak mudah, ndak ringan, ndak mudah. Iya. Untuk menata studio, bara lighting yang dipakai, apo dekorasinyo yang ditentukan sesuai dengan tema produk, program acaranya, ketika itu kan bukan sesuatu yang Berarti canggih jo utak Abang Pedro ko nah. Karena kan semuanya menata ruang tu. Kasiaran urang yang sterilkan tampek ko dulu. Kan pejabat-pejabat. Ah, lah 12 tahun nyo dinas di siko nah. Berarti kan lah kelas 6 SD anak tu ya. Hah? Kalau 12 tahun tu iya. Iya, ah, lah kelas 6, ah, lah kelas 6 SD. Iya. Bara urang ota? Aduh. Nah, sambil kito maulak-ulak, anu ko, maulik-ulik Bang Pet beko. Iya. Masih kito tunggu dunsanak kito yang ka manelpon di 08116661307 nantinya. Iya. Atau di nomor WA di sebelah Untit. Nan ka bakirim pasan melalui WhatsApp-nyo di 082280975755. Nah, karena masih banyak lagu nan kan kito puta-puta lah dunsanak ya. Dari list lagu yang ado dari 12 lagu tadi, baru duo yang diputa. Iya. Lagu Dalam Harok Batinggakan dari Rayola dan feat Randa Putra. Dah tu lagu nan dinyanyikan dek salah seorang presenter Padang TV nan di sebelah ambo. Ha, di sebelah Bang Pet. Ha, tu. Iya. Ha, tu beliau. Ado Tina wakatu ketek. Iya, Marantau Cino jo tu. Alhamdulillah ambo lai ndak ado album gitu kan. Ah, itu Aduh, beko ado, kini masuk karuang mungkin. Jadi, kalau Bang Pet, Bang Pedro, kalau bapikia, anda banyak nan dipikirkan, jadi kan masuah anak lah, kalau lah kelas 6 SD, payah ndak masuah? Ah, ka diasuah. Hah? Apo nan ka diasuah? Ah, alun ado lai. Alun ado pasangan lai dah. Kalau menurut penuturan beliau, alun lai. Oh, alun lai dah. Alun lai. Jadi, ado ndak calon bagai? Hah? Maman tu. Kriteria yang Kriterianya seperti apa? Kan memang didanga di sanak kan. Oh, seperti apa kok gapuak? Ado kriteria, ado. Hah? Ado. Ado, ado. Indak, misalnyo kok gapuak, elok, rajin sumbayang, kan gitu. Iya. Ah? Yang penting, mungkin kriteria dari Bang Pet ko, raso ko ndak berbeda dengan laki-laki yang lain. Ndak perlu rancak gitu kan, tapi ndak bosan mato memandang gitu ya. Oh, iya kan? Betul. Ndak perlu bapitih banyak, tapi kayo gitu ya. Iya, iya, iya. Tapi indak, bakecek Bang Udin tadi tu, ndak paralu rancak, tapi ndak puas mato mamandang. Ndak bosan. Seperti apa? Iyo. Ndak bosan mato mamandang. Ba tu, ba bantuak, ah. Nyo ndak rancak, tapi ndak bosan awak mandang lah gitu. Setengah-setengah, wah. Manih. Setengah-setengah. Oh, setengah-setengah. Setengah-setengah. Kita baco lah dulu, Tin, sebentar, Tin. Iya, jadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kenal jo ambo. Namo ambo asli Nadia, panggilan Bu Aji. Ah, samo lai Pak Pedro ya. Kalau Pak Pedro, apa, namo Pak Pedro, panggilan Pak Aji gitu. Ah, kalau iko namo asli Nadia, panggilan Bu Aji. Dia kan mentang bajodoh aja. Iya, mudah-mudahan jodoh ya. Iya. Kirim salam ambo untuak apak bintang tamu di tangah. Ayo, Pak Haji Pedro. Ah, tu ya, tu ya. Iya. Sudah tu kirim salam ambo untuak kawan-kawan alumni PBA 12. Bilo awak buko basamo. Kirim salam untuak kawan-kawan ambo, Bung Okta. Ah, Pak Haji Okta berarti. Iya, sukses terus untuak Padang TV. Iya. Ah, request lagu Cik Uda, Minyak Abih Samba Tak Lamak. Ah. Iya. Baik, Bu. Tapi Ibu ajak buko tadi, Bu, Minyak Abih Samba Tak Lamak. Jadi, beko diputakan, Bu, lagu Minyak Abih Samba Tak Lamak tu. Lah makan Uda Pedro tu, Bang? Je. Alun lah, nyo manunggu Bu Nadia maanta nasi. Ya, karena apa? Panjang, cubo Tin baco saparo. Ya, oke. Oke, kita lanjut lagi untuk di sana, dari, kan, bawah, lah makan Abang Pedro tu, Bang, ka bawahnyo Tin lai. Ah, iyo. Jadi, ko kini ko ado pulo di sana awak nan mangirim pasan, yo. Cari jodoh untuk Bang Pedro. Kok ado, Bang, bia dicari gadih nan rancak. Kato kawan Tin ko, ndak baa doh, bulek-bulek lontin kamek. Indak pueh mato mamandang. Ba dek Bang Pedro tu. Iya. Ah, jadi dia tu selanjutnyo kok dapek dicari urang kampuang awak kan gitu. Kok ado pulo jalai, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puta lagu Cek Uda, ko dari Rizka. Dari Batuang Taba, lagu Cek Sagalo Gadang Mah, Sagalo Maha." Ndak ado, ndak ado terus. Ah, lagunyo Cek Da, Sagalo Maha ya Da. Jadi, terima kasih. Sagalo Maha berarti minyak maha, karambia murah berarti itu. Ndak. Kalau iko ko lagu nan diputakan Sagalo Maha. Ha, iko lagunyo. Jadi kita lanjut lagi ya untuk dunsanak-dunsanak awak yang ka ma-request lagu, nan ka mancarian jodoh untuk Bang Pedro pun buliah, silakan daftarkan ya ka kami-kami. Kirim pasan. Nah, kita bincang-bincang jo Bang Pedro saketek nak ya. Di Padang TV ko kan, apa namanya ko, ado banyak program gitu nak Bang Pedro ya. Ado programnyo dari redaksi, bahkan ado program redaksi, ado program dari program itu sendiri. Nah, baa caro Bang Pedro untuk mambagi-bagi imajinasi ko, kalau redaksi ko, ko seperti ko bantuak studionyo. Kalau program ko, beko bantuak studionyo. Baa caro Bang Pedro tu mambaginyo gitu. Apo ado dibantu dek kawan-kawan yang lain? Ado, Bang. Sebenarnyo kan kalau penataan-penataan tata ruang ko, Bang, kan mungkin dari awak tu, Bang. Kadang kan ado lo dari urang-urang, kayak kadang kan kok dari abang-abang tu, kayak dari adik kan, kan soalnyo kan ide-ide ko kan mungkin dari awak tu, Bang. Ya. Ado urang, ado ide urang ko, jangan lo, kadang rancak ide urang tu, tu ide urang tu dipakai. Nah, jadi kan penting Oh, saling berbagi berarti ya, ya, Bang. Saling berbagi. Tata ruangnya dan tagaduah-gaduah gitu saja, Bang. Pokoknya ditata, jadi ide tu kan tertata, rancak, pakai. Setuju urang tu, lanjut, Bang. Rancak mah je. Mainkan tu je, kan. Ya. Nah, apabilo ado apo yang saling berdempet misalnya, baru mau ko saling dakek-badakekan. Misalnya kini awak sedang siaran langsung di lua gitu kan. Setelah siaran langsung tu di lua, langsung masuk lo siaran langsung yang ado di studio. Apa cara Bang Pedro nyo mambagi wakatunyo gitu? Kan kito bagi tugas sendiri, Bang. Oh, bagi tugas. Biasonyo kan ado yang nan di kantua standby, nan di kota, nan di lua, standby. Oh, tunggu dulu, Bang Pedro. Ya, Pedro, Kabak Umum Padang TV. Dak babayo dah. Iya. Iya, Kabak Umum kan. Ha, itu. Ini kan kalau yang misalnyo awak disuruh kalua, berarti itu nan di kantua tu standby. Iya. Jadi kan, itu kan tak kolengan tu, Bang. Misalnyo kan, nan kantua standby ko, kantua lai kan. Iya. Nah, terus tu, jadi kan kalau misalnya awak kantua tu urang lua, tu ganti-ganti saja. Oh, ganti-ganti. Artinya saling berbagi, saling mengisi waktu, saling mengisi waktu. Komunikasi jan sampai putus itu saja, Bang. Berarti untuk hal-hal yang lain, misalnya yang ketek-ketek itu misalnya diserahkan saja kepada rekan-rekan di bawah gitu ya. Jadi pokoknya saling mengisi aponyo, Bang. Walaupun ketek tu kadang, Bang, kalau misalnya urang tu sibuk tu awak kan. Kadang ado jo adiak tu, gitu. Jadi ndak buliah dipusat dengan urang saudara, Bang. Nah, jadi kan istilahnya biarpun ketek tu kadang kan karajo samo saja, Bang. Iya, iya, iya. Nah, dengan alah 12 tahun Bang Pedro menjabat, berkarya di Padang TV, nak intinya. Bahkan kini alah duduk sebagai Kabak Umum, Kepala Bagian Umum Padang TV, ya kan? Nah, dengan jabatan yang cukup strategis itu, nah, dah tu lamonyo berkarir 12 tahun, ya kan? Kenapa? Kok kenapa, ya kan? Dengan saking banyaknyo pekerjaan, nah, dengan jabatan yang diemban sebagai Kabak Umum tu kan tu rangkik-rangkik, panek-panek, ya kan? Ndak, Bang Pedro, ya? Iya, Bang. Panek-panek, kadang-kadang bakaja ka ateh, ka baruah, ka sagalo macam. Namonyo penanggung jawab gitu ya. Nah, panek-panek. Apokoh belum terfikir sampai sejauh itu untuk mencari tukang uruik? Iyo, nan saketek tu jo. Ndak, misal biasonyo, Bang Udin, nah, kalau di kedinasan polisi misalnyo, baru dilantik jadi polisi, alah baralek langsung. So cari urang rumah lah ya? Langsung cari urang rumah. Dilantik jadi Satpol PP, langsung cari urang rumah. Atau, dilantik jadi ANS, ASN, langsung cari urang rumah. Atau ado pikiran ke depannya yang alun takaja lah gitu, alun dicapai lah gitu. Kok ado target kan bali rumah jo oto. Ado, ado. Hah? Ado, ado, ado target, ado. Oh, ndak ado target tu. Ndak, nan calon tu lah ado nampak tu. Alah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya. Berarti berkemungkinan siap rayo awak barami-rami. Makan nasi lamang, ya? Iya. Hah? Gulai cubadak. Oh, makan gulai cubadak. Ya, kita doakan mudah-mudahan Bang Pet tetap sehat selalu nantinya. Iya. Sampai hari H-nya. Tetap selalu bisa mendampingi awak di siko, gitu kan, dan memberikan ide-ide kreatif tentang aponyo, sesuai aponyo. Nah, dan mudah-mudahan Bang Pet segera melabuhkan hatinya. Iya, melabuhkan hatinya, kok ka Maninjau, kok ka Batipuah, dengan wanita pujaan hati nantinya. Kiro-kiro bocorannyo urang ma tu? Kalau bocorannyo kapatang, kalau manuruik kaba, kabanyo urang Agam kabanyo. Oh, urang Agam. Kabanyo. Jadi kalau kampuang Bang Pedro sendiri di ma tu? Urang Padang, Bang. Oh, Padang. Urang Padang asli? Indak lah. Hah? Urang Padang asli malu awak. Solok lah. Oh, Solok. Berarti jo Pak Jimmy ya. Ha, jo awak iyo lah, Mak. Oh, iyo, kampuang, Mak. Berarti kenapa bukan urang kampuang nan dicari? Tu sinan-sinan tadi lah. Oh, sinan-sinan. Oh, berarti kok betul urang Agam tu mah. Iya. Karena agak dakek situ. Oh, baitu. Ah, jadi Kak Buni, kapa ado pasan tu lai, Bang Udin? Cubo caliak siapa ado pasan tu lai. Iyo, awak lah. Kok ado pasan ni, kok kriteria jodoh kok lah ado kan gitu. Iya, kita bacakan dulu. Nan pertamo kita bacakan. Pertamo, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ambo Nel Afni dari Payokumbuah. Ingin batanyo ka abang narasumber nan di tangah-tangah." Iya. Sia namonyo tu, Bang? Bang Pedro namonyo. Iya, Bang Pedro. Batanyo ciek, Bang. Pernah ndak abang tu mambawa acara salamo di Padang TV? Pernah, Bang Pedro? Pernah dulu, Bang. Apo acaranyo? Rasaki Sahur. Rasaki Sahur namonyo. Mangarasau. Manggarasau. Rasaki Sahur, Manggarasau. Itu Detak Mudik, era itu tu lah lamo, Bang. Detak Mudik. Iya. Oh, berarti senior awak. Iya, senior awak. Nah. Sejak produser-produser waktu itu yang Mandiangko maningga, awak ndak ado doh. Itu Bang Usman Jangkirai. Itu ndak ado naiak doh. Oh, gitu. Ndak ado naiak. Barangkali naiak salamo apo? Berarti, salamo 12 tahun ko barangkali naiak. Barangkali mambawa acara gitu. Tapi acoknyo pas bulan puaso nyo. Oh, bulan puaso. Iya. Nah, kalau Detak Mudiak masih nampak di masyarakat sampai kini. Iya. Dah tu Rasaki Sahur, bisalah dibayangkan seperti apa program Rasaki Sahur gitu kan. Iya. Nah, ado ciek tadi program yang cukup unik, Manggarasau namonyo, nah, Manggarasau. Itu program tu, era Manggarasau tu dulu, waktu tu Isinyo apo tu, Bang Pet? Emang Manggarasau sajo urang dalam? Indak, caritonyo tu tentang celoteh-celoteh dulu. Waktu tu kebanyakan acaranyo sebenarnyo kan di kadai. Jadi, babueknyo di kantua sana. Oh, gitu. Pakai apa, Bang? Jadi, suasana kadai. Yo, jadi patang ko baulang liak Manggaraso Lagi namonyo lai. Manggaraso Lagi namonyo. Iyo. Cuman sakali naik sajo. Oh, gitu. Paham, ah? Berarti tahun, Oh, sakali naik, mungkin ado pembaruannyo, kan Manggarasau. Dah tu, yang barunyo Manggarasau Lagi. Iya, Manggarasau Lagi. Bisuak dibuek ciek lai, pakai lebih di mukonyo, lebih Manggarasau Lagi. Lebih Manggarasau. Lebih Manggarasau Lagi, iya. Pakai plus, Bang. Iya. Kita buat, halo. Halo. Din. Iya. Ya, Pak Malin ya? Iyo, gagah Bang Udin ni mah. Hah? Baa kaba, Pak Malin? Gagah. Untuk bintang filem, Pak, ya? Iyo, Pak Malin. Iyo. Kapatang ado tawaran jadi bintang iklan, tapi jadi urang tagiliang dek ban, Pak Malin, ndak namuah doh. Ah. Oh, itu. Iya, baa kaba, Pak Malin? Ini Bang Pedro ko lah 12 tahun lah, Bang Udin. 12 tahun. Iyo, tu dah bintang tamu namo itu, Bang Udin. Bintang pangka namo. Tapi beliau belum pernah dimasukkan dalam program oleh Pak Malin. Jadi beliau ko sangat-sangat sulit untuk mencari wakatu beliau, karena orang-orang super-super sibuk gitu kan. Kebetulan tadi beliau Itu yang penting ni. Di Padang TV tu, kan. Iya, yang penting urang super sibuk. Kalau bintang tamu ko kan ndak di Padang TV, dari lua. Ah, kalau yang di luanyo bisuak, Pak Malin. Bisuak? Ya. Abah dan cubo, Din. Jadi? Ah, iyolah. Mengerti, Budin. Iyo, Pak Malin. Pak Malin Banda Gadang. Banda Buek. Banda Gadang tu, ya. Iyo. Pak Malin di Banda Buek, ya. Oke. Nak ka minta lagu ke Pak Malin dah? Oh, lah ilang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ado Pak Malin di Banda Buek ya, guys. Alhamdulillah ya. Kita lanjut berbincang-bincang sama Pak Pedro lagi. Sebelum kita bincang-bincang, kita bacakan dulu WA. Halo. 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 Habis. Halo, assalamualaikum. Ah. Kita bacakan, puta lagu Cik Uda, iko dari Rizka di Batuang Taba, lagunyo Minyak Maha Karambia Murah. Iya. Ndak sakali naik, ya. Ndak ado minyak apo dah sakali naik, ya. Dah tu puta lagu Cik Uda. Sero lagu nan sakali naik tu mah? Sampaian pasan awak ka Pak Haji Pedro Uda, semoga sehat selalu. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Jadi, Bang Pedro, kalau awak kan lah, istilahnyo kan banyak yang harus pikirkan menata ruang. Ado ndak pasan atau tip khusus untuk penata-penata berikutnyo? Tip khususnya? Iya. Tip khususnya ado dah, cuman kalau nata ruang tu kan istilahnyo awak tu mangarajoan itu yo pas-pas kan, yo pas-pas di ruangannyo. Jan tasuduik-tasuduik ruangannyo kan, bubuk lagi kan. Itu kalau bunyi kan pas ruangan itu kan. Lapang ya kan. So, iya. Cek, so, cek, so, bang, cek kan. Iya, bisa, ya. Cocok lah ya. Jadi, baduonyo lapang, batigonyo lapang ya, Bang Pedro ya, tanpa Duo masuk, tigo pas. Iya. Nan kapalo awak babungo-bungo lo, cek surang ya. Iya, iya. Ado warna-warni dia kan. Iya, bawarna-warni, mantap warna. Luar biasa aja berarti ya Bang Pedro ko nak Bang Udin. Iya, iya, iya. Istilahnyo dengan skillnyo takah itu, itulah nan salamo ko kita, apo ya, kita tempati nak Bang Udin. Itulah. Jadi ide-ide kreatif beliau ko lah salamo ko awak nikmati dalam setiap siaran, ya kan? Studio yang awak pakai, dekorasi yang awak gunakan, itu adalah ide-ide kreatif beliau dan dibantu dek kawan-kawan yang lain yang bekerja sama dengan beliau untuk menciptakan sebuah dekorasi studio. Suasana yang nyaman. Suasana yang nyaman bagi kita. Yang apik, apik tenan lah. Kalau kecek urang Jawa, apik tenan. Nah, itu. Jadilah, terima kasih untuk dunsanak-sanak kito nan lah ikuik bergabung di via telepon. Ya. Dan juo di via WhatsApp. Terakhir ado salam dari Yuli Harmi. Salam untuk Pak Haji Pedro. Semoga sehat selalu dan panjang umur, murah rezekinya. Tapi kalau Bang Pedro sendiri ada ndak ka kirim salam atau salam khusus, salam sayang, Pak? Salam saja untuk seluruh pemirsa Padang TV je lah. Untuk pemirsa Padang TV ya, Bang Udin? Awak, ya. Pertamo salam untuk urang rumah, mungkin yang sedang menonton di rumah. Lai nonton, lai nonton. Lai, iya, iya kan. Iya, iya. Kini baru dipasang apo baru? Anu, STB, ya. Set top box. Set top box, ya kan. Set top box. Set top box, nonton Padang TV ke set top box barasiah kini. Iya, barasiah, tambah gagah udah aja dicaliak di rumah. Tampak jarek-jarek muko deh. Masyarakat-masyarakat, dunsanak-dunsanak nan ado di Pampangan, di Lubek, di Marapalam, Gurun Laweh, bahkan di Bunguih, kalaupun ado masyarakat-masyarakat, dunsanak-dunsanak nan keluarga besar warga Batu Banyak dan Koto Anau nan ado di Padang nan manyaksikan, salam dari ambo, ya kan. Dan juo salam untuk masyarakat-masyarakat dunsanak-dunsanak nan ado di Solok, Kabupaten Solok, Kota Solok, seluruh daerah nan ado di Sumatera Barat. Pokoknyo daerah nan singgo pakai Soloknyo. Kabupaten Solok, ya. Kota Solok, dan Sawah Solok Selatan. Solok. Sawah Solok, Kampuang Solok. Iya, Ontin? Kalau Ontin, salamnyo yo spesial sajo untuk seluruh dunsanak-dunsanak awak di ma sajo barado, baiak yang sadang-sadang menyaksikan live streaming atau indak live streaming, salam spesial untuk keluarga tercinta. Ya. Alun lai. Alun tu salam-salam baru. Oh iya, salam-salam kan untuk keluarga tercinta. Dan tadi lah doh permintaan lagu untuk dari dunsanak-dunsanak kito. Beberapa lagu tadi diminta, ya kan? Nah, sambilan kito nanti akan berbincang-bincang dengan Bang Pet, ya kan? Yang lebih akrab namonyo Bang Pet, ya kan? Labiah sangit lo perbincangan awak ko lai. Cuma aku saketek pertanyaan. Nah, beliau ko kan kalau disaponyo di kantua Bang Pet. Bang Pet, ya kan? Ya. Nah, Bang Pet. Kalau namo asli dari Bang Pet sebenarnya sia gitu? Namo asli awak? Iya. Kalau namo panggilan kan Pedro. Namo asli Rio. Rio. Hah? Bako, bako. Namo asli awak Rio Rivaldi. Rio Rivaldi. Rivaldi. Kenapa jadi Pedro? Pedro tu berarti panggilan kesayangan berarti ya? Enggak, waktu tu masih sekolah, SMP. Iya. Jadi waktu tu kan pas libur cau sekolah dulu. Libur cau sekolah ko maksudnyo apo ko? Libur-libur mah, libur sekolah mah. Cau ko cabut ndak? Jadi pai-pai semuanya mamak awak karajo kan. Pas libur tu ado urang ko, pak ko pensiunan polisi, nyo tuka namo, rancak namo ko doh, ko panggilan ko namo urang Jawa, awak urang Minang. Dituka. Rio, Rio, Rio. Panggilan Jawa tu nyo. Kan urang Jawa mah tu nyo. Jadi tuka namo. Ndak, tapi Bang Pedro sendiri urang Jawa atau urang Minang? Ndak, urang Minang. Oh, urang Minang. Kampuang Solok. Kampuang Solok, Saniang Baka. Saniang Baka. Oh, samo jo Pak Wali Kota Solok itu ya. Pak Zul Alfian ya. Sakampuang jo Pak. Halo. Halo, lanjut, terus, lanjut, next. Jadi, itu kan namo tu. Tu, pertamo tu agak dongkol, tapi lamo-lamo dah kan, bialah tarimo se lai. Dongkol ko jariang ko ndak? Indak, itu jengkol tu. Oh, sangko kok ado Pedro, kok, oh, kok tuka namo awak ko kayak, rancak namo dah. Aja lah. Tu dia nano pasero lo. Jadi pas masuk Padang TV, bulan Maret tahun 2010 tu, kita kenal macam namo Pedro, tu saya kenal namo lai. Oh. Berarti namo asli yang Rio. Rio tu. Ndak, Dario, ancak Dario lah. Rio, Rio apa tadi? Rio Rivaldi. Rio Rivaldi. Diganti dengan Pedro. Pedro. Jadi namo kebanyakan urang tahu namo Pedro. Jadi karano suku Jambak, bagabuang namo Pedro Jambak belakang. Pedro Jambak. Oh, Pedro. Tapi di KTP ndak diganti dah kan? Ndak lah. Di KTP ndak diganti. Iya dah lah orang tuonyo. Berarti bagi apa, Camer ya kan? Nama tidak diganti. Nama tidak diganti. Lah bisa dihafal dari kini. Ya, tetap Rio Rivaldo ya. Rio Rivaldi, Rivaldo. Rivaldi, Rivaldo tu main bola mah. Oh, Rio Rivaldi. Tapi namo topnyo Pedro Jambak. Pedro Jambak. Jadi berarti suku Jambak ya. Suku Jambak ya. Kau ngomong-ngomong, kau ngomong-ngomong ya. Kau entah iyo batua atau indak, itu kan anu mo, Miskomunikasi. Ndak, anu namonyo, kalau urang Jambak ko, kalau baralek, bah? Oh, hari ujan. Iya. Emang Bang Pedro salamo baralek, ujan hari? Yo. Kalau salamo baralek, terjebak namo tu mah. Indak, makasuiknyo salamo kalau mengikuti alek urang Jambak, ya. Iya. Iyo, ado lah ujan, eh. Tando itu, tando itu mah. Memang iyo. Mitosnyo memang itu mah. Mitos seperti itu, ya. Jadi, dalam buku nan awak baco kan, kalau kisah Jambak ko dulu pas setiap, pas hari musim kajang nyo ado acara gadang. Kironyo berdoalah datuaknyo dulu. Jadi, kironyo setiap hari urang Jambak baralek, pasti hari ujan nyo. Maksudnyo, maksudnyo hari ujan ko bukan basah, maksudnyo anugerah rezeki dari Tuhan tibo. Iya, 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 iya. Kan ujan ko kan harus mendinginkan, ya. Mendinginkan. Iya, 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 iya. Jadi setiap urang Jambak baralek, pasti ujan. Tapi kalau nak ado urang Jambak, nak baralek ado ujan, Jambak numpang deh. Iya. Nah, kini awak sepakat apa kan, kalau Bang Pedro sendiri ko, dari hati ya kan? Abang. Inginnyo pas baralek bisuak ujan hari atau paneh gitu? Kalau di awak, Bang, tando urang Jambak, Bang, pasti tu ado, asa ado tando ujannyo, Bang. Soalnyo, tapi jan di hari aleknyo, mungkin stek. Oh, harus ado ujan. Misalnyo baralek hari Minggu, hari Jumaik ujan gitu. Iya. Kalau ndak ujan hari berarti jambak kawe. Ah, jambak, iyo, jambak kawe dia. Iyo, jambak kawe jadi. Ini jambak ko banyak mah. Imitasi dia lah. Iyo. Ado jambak nan gadang ni jua urang tepi jalan tu ah. Iyo. Merah warna mah. Kan bawah tu. Ado jambak nan putiah nan gadang tu ah. Iya. Ah, iyalah, asiknyo muta Bang Pedro ko ni. Iya, ndak, iya, istilah seru gitu kan. Semakin dilanjutkan cerita ko, semakin terbuka, terkuak sih kan. Nyo mengalir sendiri. Nah, dengan sendirinyo masyarakat awak, dunsanak-sanak awak yang di rumah, yang awal mulanya mungkin belum kenal dan belum tahu dengan Bang Pet gitu kan. Karena falsafahnya seperti itu, ndak kenal maka ndak sayang, ndak sayang maka ndak cinta, ndak cinta maka Tasungku. Ndak jodoh gitu ya. Ndak jodoh, ndak jodoh gitu ya. Ndak jodoh. Nah, Bang Pedro ko kini lah diketahui, suku Jambak, kampuang asli Solok, tinggal di Padang. Nah. Tinggal di Padang, alamatnyo di ma? Tapi ya, awak lah di Padang sabalannyo. Lah di Padang. Keluarga sabalah di Padang. Oh, dia berarti kan hanya kampung halaman yang di Solok. Ah, ya, kampung nenek lah. Kampung halaman di Solok. Suku Jambak, berarti lah bisa itu, yang suku Melayu, suku Caniago, Tanjuang gitu kan. Kan lah tahu suku kini tu. Kok saling jambak lah. Nah, saling jambak. Ah, selain Jambak ya tidak tertutup kemungkinan bisa mencalonkan kan gitu. Iya. Onti nak suku? Guci. Guci. Iya. Memang urang suku-suku Guci tu memang yo agak. Riko eh? Riko eh, Bang? Iya. Dia Guci lah. Kenapa ya selalu dan selalu gitu lah? Memang itu mitosnya seperti itu. Jo, kalau guci itu emang jumbo, semakin jumbo guci itu semakin mahal. Ya. Semakin mengkilek nanti. Iya, semakin mengkilek karena semakin besar, semakin gadang ukurannya, semakin mahal. Kan iya kan? Walaupun itu hanya mitos, tapi kejadiannya di masyarakat memang banyak yang seperti itu basubuaknyo, nak. Kalau urang Caniago tu kan yang laweh-laweh tu. Kalau urang guci? Kalau urang guci itu cantik. Itulah kelebihannya mungkin. Banyak bikinnyo, Bang. Kalau urang guci itu cantik-cantik. Anggun-anggun. Nah, kito sapo lah dunsanak-sanak kito baliak, Tin. Yang masih, mungkin baru mambuka baru. Nan baru manyaksikan, nan baru ka mamulai, nan baru ka barangkek, atau nan baru pulang karajo. Ah, biasonyo awak di ujuang segmen ko, ado namonyo Kojen. Kojen ko apo ko? Komentar netizen. Hai. Ah, jadi, ba tu? Ado beko gambarnyo. Ah, silakan beko dikomentari gambar tu dek dunsanak-sanak awak ado di rumah. Nah, kiro-kiro gambar nan ka tampil kini ko kito caliak dulu yo. Seperti apa gambar tu? Kojen. Ah, ko. Nah, tipe-tipe urang kalau baok motor surang, ya kan? Nah, ba modelnyo. Oh. Mangaji, gai. Mangaji, nan katigo, manyanyi sapanjang jalan. Ngecek surang. Ngecek surang. Ah, tu manangih. Manangih. Nah, kalau Entin sendiri dari nan limo tu, ma nan acok di ateh motor gitu? Kalau Entin, kalau sadang baok motor tu zikir. Iya. Iya. Ndak, kalau Entin, ndak ado dalam tu doh. Pokoknyo Entin kalau dalam sapanjang mambaok kandaraan tu, selalu bazikir. Ndak banyanyi-nyanyi surang. Manyanyi surang, ya. Iya. Kalau Bang Pet sendiri, ah, ko. Ah, tadi dia masuk, ya? Hah? Ah, kalau Bang Pet? Yang nomor tigo, nyanyi surang. Nyanyi surang. Ayo. Kalau ambo duo, ndak nyanyi surang, ngecek-ngecek surang. Ah, manga mangecek surang? Entah, Bang, entah raso-raso baa tu. Kan nomor tigo, nomor ampek. Iya. Kalau ditutuik kaco helm tu, ngecek-ngecek surang tu lah tu mah. Iya. Alah ado netizen awak nak mangomen? Ah, kito caliak. Ah, jadi, kan. Jadi tipe-tipe urang kalau mambaok motor surang. Ah, kan. Baco doa lu. Baco doa lu, lanjut mancaliak pemandangan dan maota-ota. Kadang sambia manyanyi juo, tagantuang moodnyo. Pasti dibonceng karano ndak bisa mangendarai surang. Oh, berarti, ya, Mutia ko ndak pandai baok motor. Ado ciek lai, Min, tu manghayal. Kasadoan lah, Min, gitu. Sudah tu dari Aidil, kasadoan lahnyo Min, je kan? Kasadoan lah, asenyo. Sudah tu dari Terbit Tenggelam, baco-baco ayat. Biasonyo bamotor surang tu lewat rimbo pakak tangah malam, panarangan cuma jo lampu Honda senyo. Tu baco-baco ayat, oh, berarti takuiknyo berarti, ya. Iya, panakuik. Kalam, kalam, angker, angker. Dah Terbit panakuik. Dah tu Zaki Mikim. Zamimi Kim, eh? Zamimi Kim. Heeh. Wak bakaco ka spion. Kiri dah, Min, ya kan? Oh, ya. Sudah tu dari Rusdau. Rusda. Rusda Ulfa. Rusda Ulfa. Ndak ado satu pun fokus ka tujuan. Ah, berarti urangnyo lurus ke depan. Fokus, lurus ke depan berarti. Ya. Berarti samo jo apo itu mah. Anu mah ka? Bendi. Bendi kan lurus ka muko tu. Iya, tu. Kalau kusuk kida ado dah. Iya, iya, mah tu ambek mah. Dah tu kapal susu. Baco, Tin. Kalau surang manggaduah akak-akak, kalau baduo jo inyo antok ndak basuaro. Baduo jo inyo ko maksudnyo baduo jo urang rumah tu, baduo jo pacar, ya? Lengah senek ka sampiang kanai lakak. Yo, kalau baduo jo urang rumah, ndak bisa apo doh, lengah sangat kanai lambuik. Ah, samo jo pendek tadi liak mah. Asa mengong masuk kanai lambuik. Piung. Ah, tu ado dari Fajri Lubuak Luang. Iyo, awak nomor tigo dah, Min. Nomor tigo ah tu, nyanyi surang. Iyo. Tu ado pulo Randa, Randa Fifutra, berhayal ciek, Min. Do dari Sherly Utari, mambaco ayat kursi sajo. Nah, itu kan komen dari netizen. Ya. Mungkin ado dunsanak kito nan via telepon beko akan mangomen lo. Ah, kalau mambaok motor surang tu, nan dilakukan acok kito. Iya, iya, iya. Mambaco-baco Asmaul Husna di ateh motor ko, atau mangaji-ngaji surang ko, atau manyanyi-nyanyi sapanjang jalan surang ko, atau mangecek-ngecek surang ko, atau maluluang teh. Ya. Kalau maluluang ndak ado doh. Paling banyak, kebanyakan urang tu bazikir. Apolagi kalau lalu tampek-tampek nan kalam, tampek nan langang tu tambah jadi zikirnyo tu mah. Tapi sepakat awak batigo yo, dari nan limo tadi tu ma kiro-kiro nan paliang banyak nyo lakukan dek masyarakat? Tah. Di antaro nan limo ko? Ya, sepakat awak batigo ah. Manyanyi sapanjang jalan. Ah, yang nomor tigo tu nyo. Manyanyi sapanjang jalan, eh. Nomor satu tu, Mak. Nomor duo mangecek-ngecek surang. Iya. Itu ya, lain, Mak. Ndak, kalau nan acok tu manyanyi surang. Ya, dia mak ngecek surang tu urang gilo cek urang, ya. Tu ngecek surang tu mungkin lo ka kareh. Tu nyo surang tangan nyo. Eh, siapa dah? Kalau tu kadang misalnyo nyo dapek telepon, "Ma, capek kan terus, Tek." Dia, aku ada ke dapek, malu aku aja. Tu ngecek surang itu. Oh. Kalau Tin bisa bawa motor kan? Bisa, insya Allah. Bang Pet bisa bawa motor. Bang. Awak bisa bawa motor, kan? Nah, adiak kito tadi tu, kan ndak bisa bawa motor. Ndak. Jadi, baa awak ka malakukan itu tu, Bang, tinyo kan. Nah, awak ndak bisa bawa motor, awak paling bisa dibonceng. Mudah-mudahan adiak tadi tu bisa dipertemukan di atas satu motor jo Bang Pet bisuak. Jadi, ndak ngecek-ngecek surang. Ndak ngecek-ngecek surang, Bang Pet. Bang Pet tadi kan ndak ngecek-ngecek surang, nyanyi surang, kato kan. Iyo. Kalau bisuak tu motor ta je baduo lah kito. Motor baduo. Gitu. Berdiskusi mah. Berdiskusi. Judul lagunyo apo tu? Sagalo Naik. Ndak, Raun Sabalik gitu. Oh. Raun tu. Oh, Raun Sabalik. Raun. Kama Raun atau Raun Sabalik? Raun Sabalik. Raun. Raun Sabalik sekota Padang. Yang siapo nyanyi tu? Entin nak? Alkami. Hayati Kalasa, ya? Oh, Entin dah. Hayati Kalasa. Ndak, Entin merantau Cino, ndak balik-balik lah. Ndak, ndak, apo, Desi Novita. Desi Novita adalah? Riri Novita. Ya, nah, Riri Novita tu. Masih kito tunggu, Tin. Penelpon kito di 0811661307. Atau di WA buliah juo. Oke, masih kito. Nan ka bakirim pasan melalui WA, silakan ya bagabuang baliak. Kito akan bermanja-manja. Tapi sebelum awak manarimo penelpon, Bang Udin, ndak awak putar lagu nan ini. Jadi. Ah, baco jaleh, baco jaleh. Jadi, komen. Ado komen dari apo? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bang. Kucing dan Minang putar lagu ciek, Bang. Tolong putar lagunyo. Ah, masih yang tadi ya, deh, Mak, eh. Dan juga kita lanjut lagi untuk dunsanak awak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kucing dan Minang putar lagu ciek Uda. Ko dari salam untuk Uda Pedro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lai buliah awak mangomen gambar tadi tu, Da? Lai. Kalau awak biasonyo di ateh motor ko surang acok malagu-lagu surang, Da. Lai ndak baa tu, Da? Ndak ado baa. Ya, ndak ado baa doh. Iya kan? Ndak ado baa. Ndak masalah doh. Ndak ado masalah doh. Ndak ado lo ka ditangkok urang, ka diantang ka kaduik doh. Pokoknyo awak surang surang tahu. Karano baanyo di ateh motor tu punyo tingkat hayalan, halusinasi, ya kan? Iya. Karano mungkin awak jenuh, mungkin di jalan terlalu jauh, atau segala macam kan. Kalau mancaliak suok kida, beko takuiknyo terjadi hal-hal yang tidak diinginkan. Kadang-kadang lagu tu kadang-kadang ya sepoi-sepoi angin tu tibo di talingo awak, gitu kan, kadang lagu ko taingek tu. Bahkan ado para-para seniman yang punyo intelektual yang tinggi itu, kadang-kadang dalam sebuah perjalanan saja bisa menciptakan sebuah Menciptakan sebuah lagu. Karya. Lagu dia, Bang, ya. Berarti Iya, iya. Komjen, tadi lah kito tampilkan komen netizen nan pertamo. Kini kito caliak Komjen kaduo. Nan kaduonyo, komjen nan kaduonyo, ya kan? Ada je lah, ya. Ini tetap samo-samo. Oke, kita lanjut lagi. Sabanta lai rayo, kok ditanyo bilo baralek, apo jawek awak? Sabanta. Apo jawek sanak? Sabanta lai urang kan rayo. Bilo baralek, apo jawek sanak? Nah, urang kan ka rayo sabanta lai, bilo baralek? Jawek, jawek. Rayo. Tunggu tanggal mainnya. Ya, bilo baralek gitu kan. Apo jaweknyo? Tunggu tanggal mainnya. Ndak, apolah siap, bilo baraleknyo siap rayo. Ya kan, urang kan siap rayo gitu. Kan ka rayo, kan labis puaso, labis rayo masuak. Nah, biasonyo kan urang batanyo, "Bilo ka baralek?" gitu kan. Nah, urang kan lah siap, lah ka rayo lah mah. Ya. Tu urang kan basiap kan, bilo. Biasonyo jawaban-jawaban seperti itu, bilo ka baralek. Ado jawabannyo beberapa, misalnyo, masih menunggu calon baru gitu kan. Iya. Ini masih sibuk gitu kan. Atau yang keduanya, tingga puasa lai, marambah se lai. Marambah se lai gitu kan. Atau menjelang Rayo Haji gitu kan. Iya, ada jawabannya dari netizen awak gitu kan. Poso-poso. Poso-poso dulu. Iya. Kalau andaikan pertanyaan itu diadoan ka Untin. Nah. Kalau ka Untin diadoan pertanyaan tadi, jawabannya dari Untin. Menunggu satu minggu saja, Untin. Oh, ditanyo, sabanta lai rayo, bilo Untin ka baralek, baralek ka bara jo. Ndak, kalau itu ditanyo ka Untin gitu. Anggap Untin kini alun baralek lai gitu. Kalau ditanyo ka Untin, jawabannya dari Untin. Insya Allah. Insya Allah. Sacapeknyo. Sacapeknyo. Kalau Bang Pet? Tunggu hari Sabtu Minggu saja. Tunggu hari Sabtu Minggu, ya. Nah, dari netizen sendiri, jawabannya. Oke. Yang pertama dari Rahmat, hari Minggu atau hari Sabtu. Samo aja Bang Pet, ya. Iya, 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 iya. Dah tu dari Rizky. Etek-etek masak lamang. Etek-etek masak lamang. Jodoh alun datang. Jodoh alun datang, iya. Dah tu dari Angel, Tin, Tin, kano? Dari Anggi. Anggi Faradin. Faradin. Alah melewati fase ko, kini sadang di fase lah bara juz anak afal. Ko si anu lah masuak juz kaduo, padahal TK. Ka masuak TK. Parang ka pandai anak. Oh, parang ka pandai anak lai. Oh, berarti anak ko jodoh dari ketek-ketek ko, gitu. Oh, anak ambo lah hafal dua juz, anak si anu lah bara juz, gitu. Ah, takah itu berarti ndak ado tentang buka baralek deh, ya? Iya, itu maksudnyo, nyo kan kalau amak-amak ko kan kalau basobok kan memang itu. Eh, Mai, anak kau lah apo kini gitu. Baa nak, iyo jadi anak kau ka Jawa gitu. Iyo, anak Jawa ini kuliah tengok dua semester aja tamaik anak den. Tu baa lah ado urang datang ka anak kau. Alah lah banyak batang rumah. Lah 3,5 kodi surek di rumah alun tabaleh-baleh. Kan seperti itu. Iya, ha. Kiro-kiro seperti itu. Iya. Jadi, apabila ditanyo, rayo kan lah ka tibo, bilo baralek gitu kan. Kadang-kadang, kalau yang ka baralek kan jawabannyo, insya Allah sabalun Rayo Haji gitu kan. Atau dalam tahap persiapan. Kalau yang alun samo sekali, biasonyo berkilah-kilah. Nah, berkilah-kilah. Atau mengalihkan pertanyaan. Ya, mengalihkan pertanyaan. Misal jawabannya, ya, Sabtu Minggu gitu. Ya, jodoh tu lah datang, kan gitu. Banyak ragamnya, ya. Tapi atau ya, mungkin, kenapa itu sebenarnya, Bang Udin, jawaban urang nan putus asa. Ndak putus asa dah. Itu jawaban orang yang cerdas itu. Orang yang cerdas. Malah piao. Karena apa? Cerdasnya seperti itu. Nyo bermain politik dua kaki itu. Kalau jawaban Sabtu Minggu itu politik dua kaki. Coki duo nongkang kalau itu tu, kalau di kadai. Baa kok jawaban Sabtu Minggu tu katakan jawaban yang cerdas? Satu, inyo mengisyaratkan kepada perempuan-perempuan yang di lua, bahasonyo iyo ka baralek. Oh, baik. Lain iyo ka baralek dengan catatan hari Sabtu Minggu. Itu mengisyaratkan bahasonyo alun ado calon lah gitu. Menunggu hari Sabtu Minggu. Kok dapek urang Sungai Ringiang? Ya kan? Hari Jumat baralek. Nan kaduo, jawabannyo, baa kok Sabtu Minggu jawabannyo? Itu jawaban cerdasnya kenapa seperti itu? Untuk menghilangkan tekanan yang akan datang gitu. Jadi sasaknyo lah, ini Sabtu Minggu, cek kan. Nah, itu. Nah, cerdasnya dibalik tadi, memberikan angin segar kepada bidadari-bidadari yang di luar gitu kan. Yang di luar, nah, baso dapek iyo ka baralek gitu kan. Tinggal menunggu saja. Kalau lah Sabtu Minggu hari ke, cocok etongan, panuah sukatan. Nah, Sabtu Minggu kito baralek gitu. Nah, itu jawaban cerdas itu. Iya, Bang Pedro. Insya Allah ya. Insya Allah jawab lah. Oke. Tataplah ka muko, insya Allah ya. Tatapannyo tu nan ditunggu-tunggu masyarakat lah. Itu tadi, kojen nan kaduo, komen netizen nan kaduo. Nan kaduo. Nan partamo tadi, kalau bawa motor surang, ado dilakukan. Kalau nan kaduo, bilo ka baralek, karano rayo ka tibo lah gitu kan. Iya. Nah, lah kito bacokan tadi komen-komen dari netizen langsuang. Kini kito bacokan via WA, ya kan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kucindan Minang, puta lagu ciek Uda. Salam Uda, ambo Dian Putra Tanjuang di Lubuak Buayo. Salam untuak sadoalahnyo tanpa terkecuali. Ya. Gadang indak disabuik gala, ketek indak diimbaukan namo, ya kan? Ambo nio komentar soal bike Honda, tapikia dek ambo, Pertamax maha, kok maha gitu ya. Dari Yen Chai gitu kan. Kalau itu tu, jawabannya simpel sebenarnya. Pertamax itu kan singkatan dari Pertamina Maksimum ya. Ya ndak? Ya kan? Berarti minyak yang paling rancak. Yang paling rancak. Iya. Wajarnya maha. Ya, samo aja jo jodoh. Nah, kalau nyo rancak, kembali ke jodoh balik, ya? Kembali ke jodoh. Oh. Kalau nyo rancak, Rancak pulo aponyo? Itu gak apo saketek. Gak payah awak aponyo. Langkah. Marayunyo susah, mendekatinyo payah gitu kan. Dan etongannyo pun agak sulik saketek, agak babeda gitu kan. Bukan berarti yang ndak rancak bukan ndak dipersulit lah gitu kan. Memang itulah hukum alamnyo seperti itu. Tapi kini ko memang marato, mau rancak, mau buruak, etongan tetap berbeda. Ha, sulik jo, apolagi nan buruak-buruak tu sulik jo etongannyo. Nak mau pas tangan ada. Ya. Nak mau pas, nak mau masuk. Itu. Tapi kok dapek, segala sesuatu yang berhubungan dengan niat baiak ko, niat baiak jo apo kan, kok dapek kan segera, kok dapek jan di anu mo, diundur-undur, dipasulit-pasulit. Karena kok dapek dipercepat lah. Pihak orang tua pun seperti itu loh. Kalau ado nan lah datang jodoh, jan ditulak. Jan ditulak. Jan, itulah. Kalau Bang Pedro sendiri, nanti dari tadi nyo batanyo bana. Kiro-kiro lah ado ndak yang datang ka rumah Bang Pedro? Datang. Nan bakandak. Jodoh gitu ya? Iyo. Alun lai. Ndak ado doh, awak-awak tu yang cari. Oh, awak sajo mancari baru. Atau urang ko ndak tahu gitu alamat, tampek tinggal Bang Pedro. Alamat. Tahu lah tinggal awak urangnyo. Oh, betul. Ndak dek tahu nampak gai menyatakan cinta menggebu-gebu. Oh, janganlah. Ndak. Ndak ado dah. Ndak. Kalau kami laki-laki ko menjago privasi. Ya. Ndak, Bang Pet, ya? Ya, iyalah, Bang. Jago ceki, Bang. Ya. Komen selanjutnya. Yang tadi ya, sabanta lai rayo, kok ditanyo bilo ka baralek, ko jawaban dari dunsanak kito. Ado dari Fitrah Rahmadani. Awak baliak tanyo, bilo maningga kawan-kawan samo gadang alah manyusul mah. Iyo. Ai. Iyo. Bayuh mah. Bilo maningga kawan-kawan samo gadang nan alah manyusul mah. Oh, berarti nyo lah dulu baralek ko. Berarti tinggal nunggu maningga sajo lah gitu. Oh. Sudah tu, Kartika Sari Devi. Icak-icak ndak danga sajo awak. Ah, ko bantuaknyo ado peluang ko. Ah, iyo, iyo, namo lumayan ko, Kartika Sari Devi kan. Awak ndak danga, awak ndak danga, awak ndak danga, ko ado peluang tu ya. Ado pulo Prasetya Bima Dwi, ditunggu-tunggu 2 bulan ateh langik. 2 minggu? Ditunggu-tunggu 2 bulan. Bulan duo. Oh, bitu. Oh, baitu. Jadi bajanjang bulan duo ko. 2 buah bulan ateh langik tu, ya. Iya. Ha, ado pulo dari Nola, Nola Zeliza, Nola Liza. Katiko ado laki-laki nan datang ka rumah manyampaikan niat eloknyo, katuju dek gaek jadeh mah. Nah, ko nan apo ko? Ko nan sabana. Ha, ko nan sabananyo ko. Katiko ado laki-laki nan datang ka rumah, manyampaikan niat eloknyo ko, katuju dek gaek, jadih langsuang. Tu ah. Bisa ko, bisa di garis merah ko, Bang Jim? Dilingkar jo garis merah tu, Bang Jim? Iyo, garis merah saketek. Ah, Bang Pedro. Ya kan bisa dimasukkan ke meja Bang Pet beko ko. Iya. Caliak-caliak dulu IG-nyo kan. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Titip salam untuk seluruh tim Padang TV nan sadang siaran kini dan sadang batugas di kantua. Salam dari ambo, Mak Pono, sarato Upiak Unyuik dan keluarga besar ambo. Ambo sadang mamantau siaran Kucing dan Minang Padang TV. Mantap siarannyo, kocak-kocak presenternyo. Iya, iya, iya. Halo, Mak Pono. Lai nonton, Mak Pono? Lai sadang mamantau siaran. Iya. Mudah-mudahan beliau segera mendarat di Padang, ya kan? Di Padang dan bisa pulo berbincang-bincang jo awak di Kucing dan Minang. Kalau bisa diagendakan bisuak. Bisuak beliau, Insya Allah bisa. Insya Allah ya, bisa diharapkan hadir, ya, hadir basamo kito untuk berbincang-bincang, mungkin berbagi cerita, berbagi pengalaman, atau nanti, apa namo ko, ide-ide kreatif ndak ya kan nantinya. Iya. Karena banyak yang akan diulak-ulik dari Mak Pono ko, nan apo nan dikupas tuntas, barasih-barasih bisuak. Bisuak, ya? Ya. Lah, lanjut, Tin. Iya, jadi kalau putar lagu. Oh, jadi kalau dunsanak-dunsanak, closing, ya? Oh, closing. Dah lah, indak disangko si rigo-rigo, pipik sinanduang mati di ateh pamatang. Deh. Ah, nan nio baralek, nan nio promo lagu sasudah ko, mungkin nan ka baralek silakan sajo undang-undang Bang Pedro. Kito perinci satu persatu. Untuk yang promo album, boleh single, single lagu, single lagu, solo song. Single hits ya. Iya, single hit atau full album atau mini album, boleh. Ya, silakan kontak produser kito, ya kan? Artinya lagunya diputarkan di Padang TV, ya kan? Dan diputarkan di setiap program Padang TV, misalnya di Kucing dan Minang gitu ya. Dah tu, hadir di studio untuk promosi langsung, gitu kan. Silakan bagi, kan kini kan lah banyak kawan-kawan awak yang menjadi konten-konten kreator, ya, Tin, ya, dan menjadi penyanyi-penyanyi ataupun seniman-seniman kini, baik itu untuk konten channel sendiri atau channel bersama ataupun paket albumnyo. Silakan dipromosikan, ditayangkan, dan dihadirkan di Padang TV sekaligus menjadi bintang tamu. Kita akan berbincang-bincang dan mengulik-ngulik tentang kegiatan keentertainerannyo, gitu kan. Nah, tu. Nah, bisa hadir di siko. Kalau untuk yang baralek, tu Entin tu. Kalau dunsanak nan ingin baralek, nan ingin diliput samo Padang TV, nan ka baminantu baru, minantu usang, minantu rasan, minantu angek, bisa hubungi kru-kru Padang TV nan sadang batugas, atau manghubungi Uni Tina, manghubungi Bang Udin, ataupun Mbah Subur atau Eyang Rizky, ya. Iya. Ndak perlu rusuah, ndak perlu gelisah, ndak perlu resah. Karena harga tidak akan mengocek Mengecewakan Anda. Iya. Iya, tu kayak balelang apo, mau obral bantu. Ndak, eh? Indak. Iya. Iya. Artinya, kenapa demikian? Nah, misalnya gini, kapan lagi? Nya gitu logikanya. Misalnya baralek awak kini ka, baralek gitu kan. Baralek yang kalau yang diliput Padang TV itu di sampingnyo tayang di Padang TV, itu kan ado tampilnyo beko di YouTube Padang TV. Nah, ya kan? Dah tu di aponyo. Nah, mungkin barangkali, misalnyo baralek kini di Lubuk Buayo misalnyo kan. Ado dunsanak awak di Kalimantan yang mungkin ndak bisa hadir gitu. Atau sadang di Sulawesi tapi ndak bisa hadir. Tantunyo maraso ketek ati ni ndak bisa mancaliak alek si apo dulu tu ndak, macam. Nah, tinggal cukup kirim linknya saja. Iya. Nah, bisanya nonton di situ. Dengan adanya Padang TV, dunsanak awak yang di Kalimantan tu bisa pulo menyaksikan. Karena ada liputannyo. Ada liputannyo. Ah, tu lah. Ya tu lah. Oke lah, dunsanak-dunsanak awak, indak disangko sajo lah perbincangan awak di Kucindan Minang ko yang semakin seru nah. Iya, iya, iya. Tu. Indak taraso lah tibo awak di bateh wakatu awak ko. Nak Nah, terima kasih untuk Bang Pet atas waktu, lah meluangkan waktu untuk bisa duduk. Terima kasih Bang Pedro. Bilo baralek Bang Pedro? Sabtu Minggu. Oh, Sabtu Minggu. Mudah-mudahan sukses selalu ya kan. Iya. Dan di akhir kato kami baduo nan batugeh, ado ambo Udin Liok. Jadi untuk dunsanak-dunsanak konten di siko, terima kasih atas kehadirannya dan terima kasih atas partisipasi. Kami baduo pamit di akhir kato, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kucindan Minang, puta lagu.